Thani ang nono 2 mas somoi rwo, 2 mas, 2 mas. O 2 mas ni bisingo nwng chakri maya hwnkhe, nwng ani mwkhang tai nugulak, ang thang paisinai engineer bai kaijagwi tongdi nwng aphuru. Buji kha da? Aswk gwdwngma hamjak phai se, tabuk na chakri gwnang ma bai se nwng khe yakar thang sinai. Tai tang khainai se, nini o hajira nala ang aswk tong maya, tongdi kuni. Nole tamo aswk kok kwcham kwrwi lam kwcham khe pura pura bo khwna khwna baka o. Do bathak rwde, tung suka no phan tuni jako. Bathak de. Ba, aswk 2 bosor hamjaklai tongma se, satung tung suka kisa nogo tuni hwnwi tuina naya. Mar wng bai kha. Bekar hwnmale kwpal hamya no. Hai tamo kumui nwng tak rogo pori tong khaja. Nai nai tamo pori. Hai tamo kerti boi sele. Hai tamo nwng kerti rok. Ma mang khobo tak bura rogo. Nwng ama nang ma se. Saing saing bulai nyanya da. Nwng ba tak paya la sa no. Bo sa bulai de phu. Bura tu si kerti manai se. Nwng ang bai bulai sa. Nini bai bai khe sok bai sai nwng ro. Bong paran borok bai dojon bai bulai twi phai ni bai no. Oh, hai di phe. Hai ni bai tabur suki khe ma tong nale. Swngna je u sombrai ni buhano buphang chong no. Nora phuru chwrai chwrai tw. Hwnkhe bo nwng agi sikla phuru onek kerti kwrwng swngna le. Tam sai tong de. Non phan tab phungchar khe nung chit mang ni bwsa late bwsa kha. Ako kumui ani kok khna khe di. Ang chari khoroksa khusmanjak tongo obono nong nong mamui kaini da. Bo halo tam khai ba? Engineer khai tongo. Bwrwi khe porijak do tamo? Bwrwi maidin fail, maidin fail wngwi poriliya. Nwng le bahai hwn? Nai nang ya tai, a maidin fail rok bai. Tabuk jugo pore pore hwnmani no 12 jora le wngna nango. Chwng se ang se agini jugo matric pass wng phaio. Oni kumui jogol kwlai se ma poriliya la, college jora phano porina hwn tongmani. Ang tabuk iko maidin pass wngwi no ani bwsarok ta kao ta. Nai nang ya swngno nai kaya no. Ako bai nai khna ya, thangsini. Kumui thangkha do. Nwng bai din salsa boli nai le, ning kerti kwrwi, ang kerti ringya. Wa! Aya. Bo chamai bolai mse twrwi, om se kati man tiya. Norok miya naina thangma khe tamo bahai wng lai kha sa? Wngya, class 8 jora se porijak pha bwrwi. Nok bo nok haino achukna jaga phano se kwrwi. Watwi rok se kwlai tongbaio. A podo song nanai mede wng, thaichung bo nani hinwi sapaio matric fail bai hwnkhe ang hin sai rw kha ta. Chwng nai kaya no, ta wana di. Nai nang le ama, o nini dol moi hamari kwrwi da. Bwsajwkno borok kaina hwnwi tongo, hwnkhe ano se bahai wngjak hinwi chwng o moi hamari. Hwnkhe nokno sai nai gana hwnwi sai kai hai khe ta bono. Bujor porijak ba? Class 12 o pori tongo ama. Nwng se bahai wngjak. Do, nailin khe nailin ta, ang buma songbo phungno hwnung khe ba. Nwng se chajak ba? Ang to chajakma to chajago, norok se bono bwrwino nukha khe bahai wngjakno sido. O, hamari bwsa jasara tor thangkha bo, agi je sikla kor malai ma singkhe. Phone number to he diba, kok salai ma khamla sa kaham hamya. Phone number twi hejele babu, ang hai phano bong yango iko tabuk teisa thangjaknai tongo, samung tongo. Hwnkhe tini nogo habwi twi hen phone number. Oma, oma, oma. O tang borok tang bai kha bo, mwtai rok bo siri bokhorok phatri bwtha bwla se. Oma, oma, oma. Tai tamdo nungna tongkho duniya o. Khna ga de. Tamo? O bai Dipali le, o hani agini classmate. E, aboni bwsla o swkang dini yang jaga paitwi, oro hapai o twi nwng twi hinwi. Hwnkhe abono makolo nugwi chajagwi thanga ba adino. Hwnkhe chakiri bo khai tongma ba, bo hapai ba agi phano sini laijak ba. Hwnkhe ang khe abono bono aphuru sai rohormani somoi mankha hwnkhe nini ang babu songno twi hai di hinwi sama ta. O chwla khe tamo khai tong ba? Engineer khai tongo. O. Hwnkhe o makulung hamjakmani o chwla se nok rogo phai thangjak, nok rok sinijak. Amon bo bai kok paliya sak, bahai khe oino chwla nai mana sa. Nwng le tam sa sa bekar mang rohorna muchungjak kha ba? Ang bini bagwi ulni bagwi kaham uansugwi se ang bahai wng tong bwle. Bo kha bekar mang se rohorna muchungjak tongo. Ari nwng no bono 2 mas time rwjak bwla sa, amo no chakiri da man maya, mana lini bile. Hwnkhe a chwla tabuk saiman thangkha khe, oin chwla bini tabuk bono kai rikha khe phato saiman khe bo problem rwng thangkha khe, problem naikhe tamo khaina hano. 2 mas ya karwi 2 bosor phano bono somoi rwi tong di, bo to chakiri se man phlai liya. Bo to chakiri da man phlaino ba, mani bo, bo 4 class manani chikon mikon manano, nini ang engineer ni beton no pupaino bo. Haikhe 2 mas nasingwi tong tongwi, ai engineer khainai, alka bwrwino nailai chajagwi, kaisa thangphuru khe tong di nwng aphuru khe, nwng ang bai mutari berjak nwng. O mutari naio hwnwi de tamo mutari berna tongkha nwng. Nor bai haiphano kunu kok saiphano jukti tis khaipiya. Mo nyogo da? Moi. Oi, o baba sala sa achuk di. Tam bahai hinlaikha? Moi, ama songno ang soto sakha hwnkha khe borok bo goisu nainani hwnwi sabole. Abono uko o jaga jagani kagoj rok thik da hwnwi naiphaitwi iko norokni number twlangna hwnwi phaima ta. O, o, iko sadi ba number. Babu song kok sana pu norok bai tini horo. Aw. Number rwdi hwnkhe mua. Nadi. Sorry. 8974 62 00 42. Oh. Dokha ang tini horo call khen do moi. Da kon. Ta moi. Chada chajak chajak ya kok swngmani sab sate ya tam rak thuk thuk khe mokol borsi si khe naisigo. Chwla rok tong hwno nyo. Emne khe. Kwrwi. Borok chwla tong tong nangno naphuru sai diba kwrwi hwnwi. Babu lachama bagwi singo. Nwng adin thangphuru ba nini kok mangsa swngwi tong si bwlasa. Oh. Taiha buphuru phaino hwnwi swngwi tongo. Chwla kwrwi hin sai diba nono ang. Da ko mo hingke khe ang thangsi ondo ani kisa office o samung tongo phatsa. Da kon hingke. Amon tini horo ang nongno kok sari hingke khe. Aw. Thaka ma. Thanga do. Tam emne khe, emne khe, tam sanai nwng amo? Mai rok da chai phaikha hinwi swngna naima ta. O, ang bwsala rok da tong hwn sana kense. Kobor dang kha nwng. Nono kho non ta chikhe muta rwi thok jaga thok rwna nang tongkha. Tamo? Doro la sa. Kunu ya. Do. Heka tabuk. Ang nwng mali anta chabak si do. Nwng nai nwng siri. Nwng di. Dala nwng ano gam sa phim painyo hwno. Are, nwng khe kunu han payo? Dono nang ta rwchap khna rwnda. Thani salba sabo swngma nwng no nai gina. Do. Ang ta man rwdi. O sinaljwk, o morajwk, nini para biyango. Tam mendra gan sini ma. Nwng da man gan? Ang rwchapma khna di. Tamni hi. O morajwk, o sinaljwk, khna di kisa. O ma khe sur tolan khna tang so. Ang tai sur wano. O morajwk, o sinaljwk, khna di kisa. Are rwchapmani tam da aswk bar bar dagi bano. Rwchapwi tong tai khna di. O morajwk, o sinaljwk, khna di kisa. O baby sila se, ang nono tabuk call khainani tongmani. Maisa pheka maisa khe songjang tong nok maisa nya gadi. Mai mui ta hwnkhe di, tam khai chong swnang oro. Ha? O hajar khai phai takulo bai leng kha ni cha de swnglai tongo. Ba, mwsongjak man sai ang no 2 mas somai man tam khasa. Chakri khobor de. A chakri maya, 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 maya. Maya? Nwng chesa ra khaini kya? Ang takhan chesa khaini ba ang maya se saiman tongo. Ang dino hajira khai khe pass te khe man tongo kha ang aro chakri maya tei lokai lokai gari bara ma gwnang thangwi himwi lengwi ang tam lapsa hajar khai tongmani chauni thangya ta ang maya hwnwi khe saiman tongo. Maya, maya. Nwng chesa ra khaini khe ba? Maya kwpal. Acha, nwng ano hamjak sala? Are, tamo kwtal kwtal kok. Hamjago kwpal. Hingke, nwng ano kaijakna muchung? Hamjagwi no nwng khe kaijakna hwnwi hamjak nam le. Hingke tabuk tamo khasa, nwng hasa hamjago, hamjago, hamjago hwnwi le sai tongo, nwng ani bagwi aswk phano nwng try phano khai maya, chesta khai maya nwng. Abo maya saimano kwpal, a chakiri no tamo aswk norkha asa kha bo. Chakiri kiri khe chalai tongmaya diba se. Buyo taibo chakiri khaya, hajar khai salo phaisa kore khe chalai tongo. Tam norkha chakiri mang sabo singkhe chalai tongmaya diba. Nono ang puilan sajak, a nong borok chakiri kiri hingke gosiya hinwi. Kwpalo kwrwi manthai kwrwi khe bangkha borok chakiri tuk mansinai hwno. Bai khe nini nong borok aswk bujiya kha bo. Se chakiri pho, chakiri pho. Engineer khainai, bini amo song khna naiphaina pho ano. Nwng khe oro chuwak nwngwi tongthokjagwi tong tongdi, buchikha? Nwng khe mana khai rimaya borok naiphainai nwng khe. Nwng khe bahai goisa? Nwng mana khai rimaya da? Nini kunu sure se kwrwi. Nono aswk 2 bosor, 2 bosor tongphuru bo nono ang saka, chakri rutuk di, rutuk di hinwi, aphuru bo nwng kun phano wngjakya. Chis nangjakya nwng, haino yang masa, yang masa guri mang, tam tam khai mang nwng somoi le tei khe. Khna di baby, hamjakmani chakri gwnang simi hamjakmaya, kwrwi bo hamjakmung tong le. Ang tamo bujiya nwng kha engineer thana po naikha po ako. Nwng da hamjak tong engineer tamo? Buma buphang dusui tong. Nwng da baji tamo? Tam hwn? Nwng da baji tamo, nwng da hamjak tong. Am da ni ama abu son mang dusui tong. Bo bai hamjak hwnkhe ang bo bai thang paikha bwlasa. Nono oro ang aswk chakiri, chakiri hinwi nono ang aswk taisri tongla kham ble. Ang maya kwpal chakiri. Maya nwng? Maya. Nwng har mani kha hwnkhe? Nwng chesta pan khaliya? Khai ang maya kwpal. Hwnkhe ang o engineer ba thangma sa bwlasa. Thu engineer thanani? Noro basa bakbar sula nok nok suti rang ni lup sula. Ni ambo ni babo nwng bo rang ni lup no. Tam hwn? Chakiri bo lup. Na rang ni lup hwnkha? Hwnkhe bai nwng engineer thanani sai tongsa. Ang rang ni lup hwnkhe nwng bai. Nwng hai bekar borok bai ang oro 2 bosor chol tongla khamu. Buji kha da? Ang khe tak bekar wng thaka, engineer khe chakiri gwnang khe engineer thaka. Thani, mwkhang ta cha phunukya na? Ang moni mwkhang naina bagwi thwi tongya ro. Kutul di, ha nok ni. Rang ni lup rok. Dala, tamung le ase. Are, nui diba, ni daran kapal hamya. Bai ken sing di. Tam ni sa. Chakiri kwrwi hinwi kok bango, bekar hinwi. Am sam chal saiman. Bumani chal. A buma bwswk chal sai, bwswk mar saiman. Joto jagano chibu sogor hai philik philik wng tongo. Chibu sogor no nukha nang wasor ro sul sul mai. Sem om hai buma asta bumani chal mama. Nono kaisa kok sai khna rwno. Ni basui bini am babu bai malai ni hwntla ha bong nogo. Thaka, hwnkhe bwkra kha borok kaham no. Ang thangkha se. A bumani mwkhang tam saima sa, o kakumuk ada chana phuru, harbuk chana phuru, bwkla ongkhorwi kumai nala, tang tang, aga na naisik tongo. Hwnkhe ang aphuru tisman thaka, is, omo borok chaya jat wngkha. Hwnwi ang uansukgo ta, hwnkhe tamo kha, kok salaikha, hwnkhe phaina hinwi kha ang, hwnkhe bwkra rok sao, bokhok mai tong bwkra khe duk. Mai chai thani bo hwnwi nukhe ba, ang goi siri kha, ang chai thangani babu. Hwnwi goi simi tamo saka, o kakumuk kolok phai ahing nai. Jara songma khe chai thani chai. Phungsa, chibu sogor philiksa khar thangmai. Jol, jol jag thangkhe, kang kharo lachiya diba, jerai diba. Chabuliya, se ma phaisi bwlasa. Omo sa bumani chal. Aswk da wng tongnai. Tabuk bwsajwk bo sem phaikhe, se chakiri bo se chakiri pho. Chuak dik. Hwnkhe ba, o bwrwi buma ba, o basing buma ba, sokari si bwla ha. Sokar mane, tongma kokoro, koro phuru bom hai nukha na, tok takhugo thangkhe na, kono kono kotogwi birse da. Sem. Do nwng ya handa do. Tini hopung gan ri mwsano roi jang khamlai. O sinajwk o morajwk yakar kwlangkha, buma bolo bwsa bolo sanani kok kwrwi kha, sanani kok kwrwi kha, sanani kok kwrwi kha. Chuang na re! Ama, ang o chwla bai kwrwi kha. Kubui da? Tabuk norok je nai kaina muchungma bai kai sidi ano. Kubui da kagwi kabul kha ba? Walai kagwi phaikha ama. Cha kha bono ma, ang bo nini bagwi, nini kaham ni bagwi ang bo uansugo. Abono bekar chwla rok bai tongkha hwnkhe nwng kwpal birman mansukgano hwnwi se ang bo nono abo bai o engineer khainai bo kainai hwn sa bwle. Hello. Oh, do phailai di ta. Do, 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 do. Sabo? Ang call se khai tong khale nini bai Dipali song. Tak ba chamai chamai jwng nung kha ta. Amono khwna ma no nai phainya pho. Borok sahoro ta. Amo nini chuwak rok bwswk rok tong kho, bokjak rok to tong. Chuwak tong ya, bokmani pas botol tong kho. Oh, hwnkhe do. Aswk bai ni khe ta sia pai ta. Amono call khai rong kho ba. Do phailai thing ta. Pai babul ne? Thangma, thangma lage leng kena? Eh, phari ba? O ma. Tama aswk bolongo bol thungna nami aswk chedrang khese. O ma khe thani ne? O ma. Tamo kisa ne? Niji pairwma le kwrwi. Aswk ri pairwma khe biham kisa agin diro. Bwsani si chwrai ni si kok sailai ni khe kisa kaham chumdi kaswk. Kuli, batar kuli bwsa ri phai khe se kulin kuling tong rok le. Phiyungo hor ri khe. Tori ning thai tong sidi. Thangla ding norok simi. Hari ama, nor tamo. Ang se bwrwi nyanya ni tamo tong sa hari. O nwpha se nwpha, pairwma le kwrwi, kokoto koto. Nwng man dress naisila tamo tong ha, che dress naila. Oi, bwkhang ta phunuro. O, kolo phai sobi kala. Bu sa gari bu. Gari a jaga lama o naising tongkha na, yang lama hamya bo hanya gosiya. Oh, hwnkhe phari. Nang bo tei agi chwla rok hamjakma da tong, chwng gosi rwtwng di. Ta sa do. Saya ma. Nang khe tamo ring ring tongkha hwno. Sudo pon kana sidi ta. Tamo tong nok rogo ba. O, omai thik kunung ya. O sut sat kan kan. Abono tak to wak bahan bai pun bahan sokjak khe baman tei mungsa swk tok bahan rok phano hana ringda. Nahar hai tang kebo. Da ko. Da ko ang tok bahan nai phegena. Oi kula samai song phekha. Asuk nai sama. Asuk phai de. Asuk asuk. Hwnkhe chamai lama rok kuno osubida rok wngkha phaimani? Wngliya chamai. O twrwk twrwk kaham kwrwng sokbai kebla. No, kaham bai kaham phano sokmani chakha. Hinto hwnkhe chwng mai wngna hai le ta o chamung rok kisa. Khwna khe chamai. Ang kok buji gadi am hai se. Nwngna chana bo tamo? Ulo salai bai phen chalai mano. Kwkwrwk kaham hamya salai pailaiya nwng. Aw. Agi tabuk ba tamo? Omtwi nailai phuru se bisi kok salai o, kok sungbo rogo busuba aphuru ba tongthoklai nwnglai chalai se. Abo nwngya sini kok salai paiya nwng. Do, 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 chamai hai khe bahai ta. Than ma ang khe phator phan thang kok sa tonglai di. Da ko. Ndi. Ano bo. Chamai, chamai je. Buphuru rok kailai khe chana hwno. Chamai ang khe to doti hinkhe chajago. Na. Bwrwi borok to bisi nogo tongni chukya bwla. Ha, ok to haino. Chamai je norok do hwnkhe nangya bwle mas rok milina nango. November rogo kainani hinwi uansuk tong ta. Aw do. Hwnkhe kumui ani kok khna kla. Sadi. Chini para o songni no kaijakmani chwla song pora kwrwi si. Hwnkhe ayang o bwrwini bupha khe nwng hai master khai tongo. Oh, oh, oh. Iko gari rok hai kaina le, hwnkhe yango yang mama le engineer khai tongo hwnkhe ba Thar rok hai kaikha. Thar gari le. Dor hola hen tam ba tam sa. Hai da chamai. Do, no roho khe ba roho di. Roho khe ba mankha, tai sabla kana sa. Nini ani bwsano kana ta. Yang yung thanani bongni no sujuk subida, bene sunai norok. Rohorma khe ba chata ko, norok se rohorna khe ba rohor rohor ta. Ta wandi chamai chamai jaga bo rohorano. Aw, hwnkhe November o wngkha le sinta. Aw, chamai je. Hwnkhe chamai, tagle je kok bothoma se sai pali kha hwnkhe ba, amo nwng lai twi phano tak ba, sem se salai sinta. Aw, aw, aw. Thani hwnkhe ko chamai jik bai thangwi nai chajang chamung rok nahai hai di thani. Chamai jik kisa logi si the. Chamai jik. Chamai abo khe, ni chamai jikni buphayung no. Ni chamai jikni bini jetha kotor bwsla ta. Oh. Chamai sala khe tamo rok khaisa? Khaya o nijini labar bagan rok kisa misa tongo, abo rai tongo ta twrwk twrwk. Oh, oh, oh. Abono chamai kok kha mansi. Bini bagwi khoroksa bwrwi randi rok to tong nai gre di. He kumui. Hai bo randi rok kaini hin tokang sikil nugi di bo. Ei chamai. Nwng khe randi rok mwchango. Salan bagwi tongo anro. Kubun tong nale. Eh, bwsa khoroknwi ni buma tongo anro. Ekdom bobai khe mili ono, no naithogo, gori bo kaham ase. Sida mili nai bobai khe. Gari de mano ba hwnkhe? Mano, ta mai wngna sa. Khungni rok mano nwng. Tam gari nang ba? Thar. Thar, hani mano nwng. Khungni rok rohorjak nwng. A bwsla song bo. Magnwi doctor khayo. Bujikha? Bobai khe mili nai chamai. Mili nai na? Nani boyes mungja ta khasei. Mas raja, ei nali bin mama song si kaijak tongma kha. Ang bo bono kaijak sing tong bwle, first no phuru chamai, saliya ta. Loro. O, ko phakila. Are, bai ta. Oi, ma thani hujak tongkhe dai begar sala phajak ka. Hujak tongkhe thani. Ama. Iliya khe? Tang hai phainang oro. Nok kwrwi. Biyang hangsa. Nok kwrwi saimya ang. Sai rok thang diba? Saya tang hai phaiba nang oro. Nor bagwi kak pailai khna blasa kok pai pailai khna tang hai hai. Hai. Ama kisa misa ba hamjam jaga bo kok bangnai ta kage khule. Kage. A kisa bai si bo koi phai ble. Kisa bai se koi phai pen nor to kalai khna ble nor bo kok salai liya tai tang hai nor hai ba. Abono aphuru kok bangmani bagwi da mobile bo block rok khaijak hwnkhe ba tamo tong hwnwi malai phaima ta. Kas kaklai khe hwnkhe block bo khainai ta hwno. Nwng le tam nasing omting tongkha ba. Are ani bo hamjakmani bwrwi hwnkhe ba. Biko se nono 2 mas somoi rwmani biko se nini chakiri. Maya kho, maya kho hwnkhe ba. Koi din laikha, 2 mas somoi rwmani koi din laikha ha? Tang poito maya kho, bukur mano sa. 2 mas to tong kho le rutukhan ta. 2 mas tong kho ba koi din to laikha nwng amno hisab tong nang bole nwng. Chakri hwnkhe haino phatsa da man thano ba? Bujio phatsa maya bono tabuk simi rutuk sinai tang bo. Bujor se porjak wngkha mo? BA pass. BA pass wngkha nwng engineer da mano ba? BA pass bo boro engineer mansa bini, je bini bo manai ta four class o. E hwnkhe four class bai nwng engineer ni beton nwng sui tongo. Tai chini no four class rok no ani bwsa amtwi hai khe thang da mano ba? Asa rang kom rok bai. Hamjakma jaga le boroni engineer four class chakri phai bo. Rang to tong nang ano bole hamjakma bai simi diba, hwnkhe bo nono ba chwng ba bekar phang kai rohor bwlasa. Wngnai tamo hulo khe, tabuk si bekar phano. Than thani, opoman khaina muchungya ang khe para borok ringwi ang bui rohornai. Thani opoman ta khai aswk chwngno jala ta rwsidi. Yo kisa phano kok sai thang nama. Nogo kwrwi. Ang para ni borok ma ring hwna kintu. Tamsa jala rwkha norok chwngno ha? Tamsa jala rwkha? Kagwi paikha bai sini sini janja poti tong tong bai di. Ang bo aswk 2 bosor, 2 bosor hamjagwi phaimani ang bo. Bwkha o pogya ta. Biyang tele nwng ano amo nugwi tong, bo halok twi nwng ano amo no. Hamjaklai tongo khe ba, liya bai khe ba amo nungkha ta. Hamjaklai tongkhe amo nung nang hai de, ang to non chajakna nangan bole. Ang no nan chamiri hinwi uansukha bo nwng ano amo nugwi tong. Than thani, ang para borok ma ringna thani. Biyang biyang bujak nang gai, saimi ang. Thani. Kento bara ang aswk bai pok maya kho ama. Pogya khe pogya kobor waji tongwi di thani. Ta sapai da noro. Suji kising misik niji kanan se pai mangrai khuba. An bwsa na bar tang khajan chari tong hin wansuk tong tikha. Kai pai ta mindar khai mano ni nwng. Nai nwng. Bekar khai tiri.